Arkadaşlar, orada vakti. Bugün çarşamba değil mi? Bugün çarşamba, neden cumartesi değil? Bugün neden çarşamba? Arkadan ses efektleri geliyor, biliyorum. Ses efektini kapat. Ben gidip ses efektlerini kapatayım. Sonra ara yapayım. Geleyim. Arkadaşlar, ses efektini kapattım. Evet. Ben yapmadım. Vallahi dışarıdan gelmiyor. Şimdi ağzımın içini göstereceğim size. Gözlerinizi kapayabilirsiniz. Ses efekti kapan. Kapattım. Bir daha açılırsa şırat yapacağım. Kapattım. Atıyorum bak. Elinde terlik